Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras sa DCGB, alas 7:37 po din aga. Ano oras na yan natin sa Indokan Albay Computer, Electronic Supplies and Repair. Siring man hatod tabi sa Indokan yang matlitson, paglitson na masiram, yang matyan. An oras hatod sa Indokang. First Cafe 20-in-1. Healthy organic herbal coffee. Start your day with our best organic and herbal coffee. First Cafe, something different. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Ang hapot, Dainin maraot sa paghapot. dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. May nagpaparaharap tabi kita na parantabay dyan sa Boragwis. Nata ngaya po Mr. M ta hanggang sa ngunyan. Day ngaya kami kitubig kasuhapon pa. Digdi ngaya po sa may partikan Barangay Boragwis. O ipinirwad ko na tabi yan duman sa Legazpi City Water District. Nasa indong concerns, lalo na po kay Manager Rico, mga tugang para ma-check kung nata day kamo diyang kitubig kasuhapon pa. Diyan po sa may partikan Barangay Boragwis. Magpanon man adi. Makangalas man ta de man da senda tabi ki abiso. De man da tabi ki abiso kaya tabi nagangalas sa mga kababayan ta dyan sa Boragwis. Okay? Kaysa na po tabaka lamang maaksyonan na yan, ha? Maaksyonan na lamang tabian sa mas lalong madaling panahon. Takasapon da nawaran sinda mga tugang kitubig. Diyan po sa lugar na Batang Boragwis baga medyo elevated dyan, ha? Medyo elevated tabi kaya baka may problema sa pump, ano? Pa-check natin, ano? Pero tabi, oto na, pinaruward ko na. Di pa ko nag-isimbag. Mga tugang ang General Manager kang LCWD. Okay? Pag na-open sa iyang cellphone, sigurado po ito, may hiling niya po mga tugang ang siring na bagay. Alright? May hiling niya yan. Dahil pwedeng niya mahiling yan. Sigurado yan. Okay? Sige po, alat-alat lang mga kapatid, ha? Halat-halat lang mga kapatid, tabi. Ano? Halat-halaton lang, tabi, ha? Ang pag-resolver kang problemang yan dyan po sa may partikan Barangay Boragwis, ha? Happy graduation daw kay Cheska Maria Cheska Madronio sa Taysan Elementary School. Oy, mga mag-graduar, ha? Dakulan mga nag-graduar ngunyan sa mga eskwelahan niya to, mga tugang dyan sa Satuya Tabing Kapalibutan. Alright! Uy, pasalamatan niya to ang sisay man na nagtatrabaho kay ini. Di ko lang aram ko. O di pala, pati da si Jillian Maraya, Danica Candia. Yan, happy graduation, tabi. Di ko aram kung sisay po ang nagpapatrabaho. Pero ang sailing ko, tayan City Road dyan, baka so City Engineering Office. Ano. Gusto ko lang tabing pasalamatan, ang City Engineering pero andun, tayan City Road dyan eh. Wali baga pong tinampo na hali mga tugang sa Gaisano, pasiring sa SM, naroon naman indo, haloy na iyan tabi na pigpaparakwan, haloy na iyan na pigpapara, pigpapara reklamo, sa tuya tabi na mga kababayan, tabi, haloy na pigpapareklamo iyan ta, primero, lubak-lubak na ang tinampo, konkreto. Ikadua, mga tugang, ang iyang mga na-release, so release mismo, igo dyan mga tugang kinag-ulsit na tubig, igo tabi dyan nag-ulsit mga tugang na tubig sa lugar na iyan. Sabi, gero din nakakaabanti sa tubig duman pasiring duman sa may Bitano. Duman ang exit kaan. O baka digdi sa may Villamor. Kaya ngun yan, nailing ko, pigakadkad. Baka ini ang mag-serving solution. Takang inot baga, piga para reklamo yan sa tuya kan mga kababayan. Tana, naglalakaw ka dyan sa lugar na iyan. Habang naglalakaw ka,
may minaaging auto na makas kasununon ang dalagan. Hay nako, matipsik sa imo suhali mga tugang sa kanal na tubig. Mapapamuda ka na sana mga tugang kan parong, ya. Mapapamuda ka tabi kang parong mga tugang, kaya sana inon makaresolver na problemang ini. Kaya baga, kung halik ka ngayon sa SM, pasiring ka sa Gaisano, one way, after kaya na bago ka mag-release, one way, tabi, ikaw kinagbabantay dyan, salamat tabi, ano? Ikaw kinagta-traffic dyan ng mga trabahador, tabi, salamat tunon tabi sa indo na mga kababayan tabi, may tatris na, maski ang problema, haliputan tinampo, pero may nagmamanage na nagkakabuhol-buhol man talaga po ang bulos kan trapiko, kundi dyan mga tugang nagbabantay sa lugar na iyan. Ha? Salamaton tabi. Pero basta akong nasala iyan ta City Road dyan, baka sa City Engineering o kay City Engineer Noel Encinares. Ano? Pero, dahil man kaya kiba dyan na pwede, dahil man dyan pwede magpatarabo ang DPWH District o Region, City Road tabi yan, Buda, street yan, o tinampuan, hali sa Gaisano, pasiring po sa SM, as in, vice versa. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning po. Napagururo na naman sa kinampo. Opo. Isingit ko man daw piling, pura daw may tigagian, bata po nakamotor kami. So, di po sa may rawis na going to San Joaquin, dahil pa po na si Simentong dito, di po sa Pangkang the Mansion. Nagsiribabaw na po sa mga baybay, alawi ko na po inabot sa mga baybay. Delikado na po sa paramotor, maalala na po na baybay. Iyo. Ay, amigo, iyan tabi na concern mo, forwarded na iyan sa district, sa district iyan DPWH yan, forwarded na tabi, aram na iyan kan mga opisyalista dyan sa district. Bata, di po kami nag-agi everyday, parang bugtong kami, nag-shortcut na kami sa Arayon man ang shortcut mo, bugtong ka, magi ka. Hindi, Basta, siguro kaya kami. Kung pasain? Imbis sa maging highway, bugtong na, iba ko na traffic. yung mananggad, bugtong. Kaso pag-abot digdi, sir, makatakot ang baybay, grabe. Iyo. Makahihil na. Nahiling ko kasabago, may kasabago, kaso hapon nagpatabako ako, may piglakaw ako sa tabako, nailing ko manangga dyan, pag kinilingan ko itong pigaparapon sa kuya dyan, forward din na may go yan tabi sa district office, sa inda po na project yan. Salamat, sabi, sir Henry. Okay, mabuhay ka. Garo-garing napapahibi ka. Yung may naraman kaya kung may na-aksidente palang diging area ini. May na-aksidente naman. Sus ko, kaya palang gari, habang nag-upload ka sa ko, gari ka napapahibi, ano? Malaog na, agaman, malaog. Nice man. Kaya, siyempre kami, nagumutor man, adit man kami sa mas kilani, ng ingat mo baga, kung talagang medyo iagop-agop ka man, kaya mas maray nang clear, maski propaan ang tinampot. Iyo mananggal. Sige, Migo, i-follow up ko tabi, ha? I-follow up ko po. Salamat, Sir Henry. Sige, mabuhay ka. Sige, o yun tabi, i-follow up ta iyan. Piga para apodan sa kuya, pero inapod ko na andyan sa kuan pinabot ko na tabian sa district office, mga tugang kang DPWH. Anyway, sige tayo, follow up ko tabi yan, text ko giraray para ma-remind ta, tabi, sa tuya, mga tugang na mga kababayan, tungkol mga tugang sa bagay na iyan. Okay? Sabi ni Joshua, sabi ni Joshua, sa City Engineering ngayon tabi na project. Sige daw, Joshua, tayo daw tabi paki-reiterate daw tabi kayan para simple tawan-tamang magkakanigo na na kredito tao na nagtrabaho diyan ini baga pigba para reklamo sa tuya ini buda pinaabot tayang ka Engineer Noel Encinares mga nagkaaging aldaw tabi kaya uyan may may ongoing tabi na trabaho diyan tabi sa lugar na iyan. Joshua, ano ang sabi ka ni Engineer tabi mananggad ni Engineer Encinares?
Diyan na beeping tinampo yan. Pun ba dyan sa may partikan kaysa pasasiring sa may Legazpi Terminal. Aayusin dyan BP ang tinampo, i-reblock. Gulo-gulo na bagayan. Lalo na sa may parting, kumbaga mag-inibong na portion kan release. Gulo-gulo na talaga yan. Kaya aayusin na yan. Naramdaman ko kan nag-urom kami kaya ni Engineer Noel Encinares. Sigun sa iyo, talagang mapuon talaga na project. Kung pa po second quarter talaga or sa pang bulan. So at least po yan, good news BP ta. Puon pa yan ka nakaging semana. Nahiling ko na nagpuo na so road construction dyan talo BP. Medyo may pag-ubot lang kiniit sa bulos ng trapiko. Pero magayon BP ta, tama sa sinabi ko sa bago na ikaw kin mga nag-aalalay dyan na nagmamando kan traffic tangalin nang day masyado magubot. Iyang baga, aragyan man yan ka mga jeep, buda tricycle, buda mga private vehicles. Mala, ang lusot kayan, dumana sa may terminal yan eh. Buda, masiring ka SM, o Yasiano, or Gaisano ka. Pag-abot naman dito dyan sa drainage system na iyan, posibleng maresolbaran kidiit kang road reblocking, pero tayo masyado totalmente. Ang problema ba dyan dito sa drainage is so drainage pa lang, sigun ki Engineer Sinares, na ipabawa na kang nagkaper ang mga construction, may mga tindahan, may mga sala. Kung maayos dipikan na drainage, totalmente aayuson, siyempre may madadanyaran ng mga parte ki mga araw. Kung kaya sagtot mo yan, fix-settle yan kan city engineering. Pero yan tinampo mismo yan BP. At least good news na maabutan na siguro pagkatapos ni nagkaper ang bulan, magayon na yan na akihan, buda dahil na masyado magkaigwaki stagnant water, lalo yan may particle drainage. Iyo baga. Pirmi ko nagihan yan kan kaso duwang beses akong uminagi nalilingaw ako, pero ako nga gusto ko may nagmamanage na tao, may nagta-traffic. Okay. O salamat ka engineer. Actually, kumbaga aloy naman na problema, aloy naman na siyang city engineering. Yung kaya ito baga mga nakaaging baradjita, naisabay na ninda yan sa programa, sa nakalinyang proyekto. Kaya nababaan siyempre kay budget mo yan, ito pa po na patrabaho. Okay. Igwa pa nga ni kuta, igwa pa kita igwa pa kuta. Tapos unta. Sa inyo yan, biti. Uto bagang release? So release yan sa may bitano? May kay po na patsingan, baka nagdadangong sa Engineer Noel, baka pwedeng patsingan ito kay mas kinit na asfalto? Roger, tayo kay BP, taday man na yan totalmente pwedeng ayuson. Taday man. Correct. Ang pwede talaga dyan, patching lang, para pag may naoran BP, ibibulos, pero patching lang talaga ang pwedeng mag-ibo. Pero may siya tabi kay Engineer Noel. Pag nailing mo sa engineer, karinyon mo, baka nantig sir pwedeng papatsingan kay mas kidit, patagduan lamang kidit na asfalto. Itong gilid kang release, sa mga nagmumotor baga, nakakamusmus duman, buda sa mga harababang kutse, harababaw na kutse, nagasagya duman eh. Roger. Baso yan na sa may kahampangan kang, so food lane na bago? Food park. Food park? Yan yung sampangan kang food park. Yan dyan sa lugar na yan, baka pwedeng mabusan lamang. Kundi available na asfalto, maski esperma. Basta yung agaro asfalto ang pinakakuan dyan, pinakamadali. Pag pinabulusan mo ang asfalto, magiging kuan yan, mapantataan release ka, di mo pwedeng tahuban yan. Dagitan kita kaangkan PNR. Di ba? Okay. Anyway, salamaton na maray kay Engineer Encinares tabi kan City Engineering dahil sa request na ang publiko kan mga nakaging aldaw pa. Okay? Yes. Nagtuga man ang sa tuya iyan na pabudgetan ta ngayon, paayos ta. Siguro minabot na sa budget para dyan, solve na. Ikaw siya na palang tigalat. Ang pigahalat kung nata nag-ibon sa budget. Yes, correct. Bako man ako ang nag-question kaan. Kundi, gari sana, nagkulit sana. Pero nakasabay mo lang talaga meeting sa trabaho ta, nagkulit sana kita. Taga-kulibat. Taga-kulibat, yes. Okay, sige. Okay, DCGB. Thank you, Joshua. O yan tabi, mga tugang, salamaton tabi, Boss Noel Encinares, Takay pasalamatan ta konsisenta ba taon ang tanin kredito sa bagay na yan, Hello, good morning. Good morning. Mahapot lang po. So, pigbalita ba po ni Mr. Joshua Kasabang po? So, kang PAP, sa CAP,
Saan po lugar ito? Ay, dyan po sir sa Kwan. Dyan po sa Aroning Baysano compound baga, in the Pacific Mall compound. Paglawag mo sa Pacific Mall, may building yan sa side ka iyan. Dyan po sa distribution kan kap. Buda kung may concern ka po mananggad, pwede dumumang ka po kung may concern ka. Ano nga po? Saan po? Anong lugar po yan? Alam ko na ta. Dagdago ka po nyan sa radyo. Sige po. Ipa-explain ko kay Joshua ha. Iya po. Dagon mo tapi sir sa radyo. Dagon mo po. Opo. Okay. Sige daw. Joshua. Balik tabi Joshua. balik. Ano yung lago na po lang lugod si Joshua. Dahil ko na i-describe kay Marita. I-post nga nita. Kung may concern ka mo sa CAP, may hapot ka mo sa mga claims nindo, apera kang release ngunyan kan mga insurance, tabi, sa mga din nagkabarayadan, pwede igodakit mga table dyan para sa inquiries, para sa complaint, para sa questions. Yan tabi, so sabi sa kuya ni Sir Mert, ako na, kukuhanan sa kuyang cellphone. De kuya, na i-describe ko sa inyan sa, si Diyos pa nakaisi, siya nagduman kaswapon, may lang. Tapos Joshua, paki-describe kung sa maduman sa mga may tuyo sa CAP dyan sa guys sa Lanco. Ang venue kaya, so function hall kan Hotel Centro Legazpi. Ano? Function hall kan Hotel Centro Legazpi. Okay. Ayan kaya dito, medyo nalalibong sa iba. Kasi iba, minadiretso naman sa Hotel Centro mismo. Yung nga, maski ako nga, ang sabot ko, sa Hotel Centro, sa may traffic light. Yan pa lang yan. Ayan ang exact location kan na function hall kan Hotel Centro. Tapos ay pero kaya BP sa functional mo sa mismong hotel. Itong venue kan distribution kan CAP. Kung halimbawa kapag tumindog ka dyan sa may atubangan kan Pacific Mall, sa wala mo baga, may building dyan na very color dark pink or very nag-orange. Ang kataraning BP kayan, owning Domino's Pizza. Iyo, may bangko dyan. Bangko. Fitness gym baga dyan? Fitness gym. Sa likodan, sa inutang kaan. So, Grace Home. Correct. Yan, okay. Sa may kanto baga kayo itong, halimbawa, ali kang sa may parte ngayon kan Yasiano. So, mo sa tinang papasiring sa may Pacific Mall. Bago ka mag-abot na mismong intersection, may building baga dyan sa kanto. Yan dyan so CAP. Sa hagdanan, pasakat kang second floor. Mahiling mo man dito sa taas, may paskil na tarpaulin na CAP Education Continuous Payout. Ay, very good. Okay na. So, ang payout na MVP, ngunyan daw kan Miyerkules, sundo na sa nang alas 12 tagtod na hindi sa Legazpi. Last na ba ganun yan? Sa Naga. Sa Naga hanggang sa Biyernes, di ba? Hanggang Sabado. Sabado. Sa agang Petsa 13, hanggang Sabado, duman sa Naga City. Correct. Okay, ito nag-apod sa tuya po, duman nagkamangon yan para sa mga hapot nindo, maklarify tabi. Buda, kung ma-claim BP, siyempre dapat darawon so certificate of full payment. Pero Okay. kung nawara na ito, pwedeng to affidavit of loss, buda sa iba pang siyempre patunay na dokumento. Buda sa mga terminated na plans, pwede pa sindang makakuha. Magduman sana mismo sa CAP payout dyan sa Iyo. function hall kan Hotel Centro. Ibo na baga so style check baga? Oo. Pwede pala nito? Ako ang bayan kang East West Bank, yung partner ninda. Oo, maski style check na, pwede siyang makuha. Correct. Yes, pwede makuha, ma-encash, pala ma-encash. Sabi ni Mr. Cafe, medyo lenient masindangon yan, BP. Pero may magkakanig yung verifikasyon para maaraman talaga kung sisi ang kumbaga pwedeng mag-claim. Okay. Thank you Joshua ha. Mga tugang ang bagong tagapagtaramtabi kang Cap Diyos Babino. Okay. Thank you. Okay, bye-bye. Okay na. Klaro na. Tabi, mga tugang, 1 minuto bago mag-alas 8. Ang mga ay, sandali. May tawag pa. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, morning. Stay, no? Ano? Stay, check. Yeah. Basta pa kung still. Yung pagkasabi kay ito ni Kwan, yung pagkasabi kay ito ni Mr. Sir Mert, Basta, sa ito nga, tangaram ko talaga, still. pag-stay, so... Ang spelling baga kan, stay, A-L-E. Bakong still, bakong binabasa. Oh. Tapos, still.
Yung pagkataram niya, sa interview ko kaso sarong aldaw. Kasi di pa baga, still check. Oho. Pag una ko nga, iba ng meaning. Pari man sa ng meaning kaan. Iba man. So, SPAL. Tao to nga ng amigo ko sa... Ay, iba ang meaning pare? Ibang meaning? Iba. Ah. So, gari haloy ng day na ingkas. Oho. Bagaya. Iyo. Tao to nga ng amigo ko sa Macdo, nagapod sa kuya ka sarong aldaw. Oy, ngeri, sa chika mo, December pa nga ito na pang para sa DCGB, nag-still check na nga ya. Check yung mga ginaraw. Oh, check. Okay. Check. Ayun. Very good. Salamat pare sa salamat sa ano ni. Salamaton sa pagklaro. Okay? Sige, thank you Migo. Mabuhay ka. Na. Okay, mga tugang oras natin on minuto bago mag-abot ang alas 8 nin aga sa Tuya na programa. Iyan tabi Migo sa dating binayaan kan food park sumabal da baga sa Shell, may haram dyan na delikado sa motor. Tama, pag tagalibot tabi ang taga City Engineering, tadakul man ang mga patsingan. Iyo, totoo talaga. Totoo. Uroal daw ako dyan dumadaan, pinmidyan may tubig na may mga aso. Pang nakatali sa gilid, dapat kayan aksyonan kan engineering. Ay, very good. Digditabi sa uwas, doang aldaw ng wara bulos ang tubig sa mayaw. Ining observation kang paradangog ta, nagihan ko mananggad ito, may ayam na nakagakod, duman sa poste Ronald kang, anong podkaan? Covered walk ana podkaan. So lakaw-lakawan na may atop. Mayayam talaga, nakagakod duman sa poste. Nagyan baga kan tawo ito? One time nga ni, may tinino ako dumanta. Naglakaw ako haling guys pasiring sa terminal. Paglakaw ko, nga ko, madam, pwede pong haliun ini na ayam ta. Agihan baga po nga niya ko ni Wukoy, baga nga niya ko po ini. Makatakot nga niya kong ayam mo. Deman nga sir anang ngagat. Iyan nga niya ko, sa paghuna mo, baka nga niya ko abuto ng kay Alboruto. Baka nga niya ko pwedeng mahali mo ini. Tanga niya ko, baka manggakudan ki ayam ini, ay, huning niya sir suharong ko. Kaya ngayon sir, diyan ko, igakod mo nga niya ko, duman sa likod na parte, kang arong mo po, kung pwede. Buda nga niya ko, diyan sa mayampangan mo, bako digil sa poste, kaya na, walkway. Iyo nga niya po sir. Pagtalikod, gusto daw nga itong yung lalaking ito. Kaya nga pamilya nga sa kuya. Sabi kang madangog so lalaki, garing nga pulis ito agom. Alian na nga yan, tama ka nga pulis ito. Hello. Ben, mo. Yes, morning. Kasi sabi na tagsadiri kaya na lugar na. Suwarin. Uyan na. Suwarin, Migo. Uyan na piya tukar mo. Ining tinampo? Kaya yan na space bagay yan na area na yan. So, nalian kang So, walkway? kaunan. Sa city government ang pare, ina road na yan. City. Ano pag-ibukan? City government kang panahon? Kaya yan na area na yan. Sa tao bago. So, dating kaunan. Iyo. Sa city. Awarin at kaunan pare. So, digdi sa may sumigapo na happy lane ka ito? Opo, oo. Ay, kung privado ang pare. Privado ang ki na pagsarili ki sarong negosyante, sinubli ka to kan city, kaya lang ngunyan, gari gagamito na, kaya linipat na duman sa Bitano so food park. Pag-una ko sa city, tayo na ko pwede gamito niya na parking. Ada privado yan. Actually, yan ang sarok utang pwedeng gibuhon dyan. Parking area mo na. Habang day paggagamiton. Pero di ko aram kung gagamito na iyang kantag sadiri. Talinipat naman. May sadiri ka yan, kuhan, uning negosyante. LCC? Aram ko, kaya lang day, masubre ko nangaranan. LCC? Bako LCC pare? Bako LCC? Kontraktor? Kontraktor may sadiri ka yan. Maray na, ang tagsadiri kaan, matinabang-tabang na tao sa mga programa. Kan mga nga nagapatulog kay simbahan, mga araw ka, matinabang-tabang na tao ang tagsadiri kaan. Magtabag na ko Kaya baka pwede mananggad na gibuan ki paagi na magamit mo ng garo temporary parking kundi pa man kay puhan. O, tamagayunon mo yan. Iyo bata baga, iyo baga. 20 pesos kada oras. Iyo gayud pa rin. Tanay man kimaraot na mag-charge, diba? 20 pesos per hour. Oo,
Oo. Ganyan mo. Ako ang gibuho na administrator ngaya, akong para bantay. Ay, suso. Oo, Maski ako, bugtakan kang akong ngayahin Henry, ka ngaya magbantay diyan, magbugtakan kay mga ikan magmanage ngaya ka na parking ngayan. Ay, ako Maski ko ako. talaga. Maski ako. Oo, tapos nga sa kada 20 nga may gis ka man. Ay, ako ko saya. Nagulong pati dyan na magpapark. Oo. Nagulong Pero pati ang na hadit ko diyan, magpapark. kung maraman ako niya, gari ako lang libre diyan pare. Makusa na, nagulong magpaparking din na mga sexy pati. Dodge. Okay na may gabay ako pag-route naman yan agam isip ko ha. Oh, sige. Salamat. Thank you. Sarawayo na dun sini. Alas 8:04 oras mga tugang sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If
symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Narito na ang bagong taste winner, Paraiso Beer Lakas. Bagong Paraiso Lakas, strong beer na full-bodied, rich at smooth. Ito na ang preferred taste over the leading brand. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Lakas ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR when served with ice. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado mapitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na!
Presyong wais pa rin! Surf yan! Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Singda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, Harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita digdi mga tugang sa programa. Uy, kasuhapo, naglakaw-lakaw kami dyan sa, ni Mrs. Sakwan sa ano ini, o dyan sa Kurimi. Masira mo, pwede pa lang kan sa mga ano yan, milk tea na iba-ibang variants. May masiram mo na kung nanamitan na siopaw. Sa pagnamit ko, Ronald, masiram. Mayumo ko na siopaw. Ha? Mayumhok. Masiram mo ba ang siopaw pag imil-imilon pag mayumo ko? Masiram mo ng siopaw dyan sa Kurimi. I-try po nito pag nakapasyar ka mo dyan. Mga tugang Aperakan milk tea. Iga po dyan ki Kurimi. Siopaw sa Kurimi na nasa ground floor. Mga tugang kan Ayala Malls sa Legazpi City. Joshua Bino, my report. Good morning, Joshua. Come in. Yes, good morning, WBP Girara. Good morning sa mga parangkabay. Nag-change ki venue so payout kan Courage Assurance Plan o CAP. Bako na sinda dito naman sa Function Hall, Capital Centro sa may Pacific Mall. Say na. Sigun ki, di na sinda ko yan sa mismo Hotel Centro, sa 4th floor. Okay. Floor na mismo kaining Hotel Centro sa conference room. So pag log mo dito sa Hotel Centro, sumakay ka na sa dyan sa elevator, pinduton mo sa 4th floor, digi sa conference room, yung sinda ko yan digdi para sa continuous payout hanggang alas 2 sa lutot. Siguro ki Mr. Bobby Cafes, Executive Vice President, ground out na mo yan duman may functional. Kaya naging pa sila digdi sa conference room. Mismo na dito yung Hotel Centro, 4th floor. Okay. Ang Hotel Centro na yan dito, yun na yan sa pag-bandit ko sa bago. Sa may tangod ba kayong 101 Shopping Mall? Iyo, sa may traffic light. Sa may traffic light. O siguro, pag may nabuyo duman gayod sa dati, ituturo man digdi, ano? Ituturo man gayo digdi. Sa may gawa kayo dito. May notice duman? May nagbabantay. Tabak ka kasaba, kung nag-upod so, utong nag-upod baga sa tuya na naghapot. Nagdiretso na. Baka magduman, nagsara na kang radyo, nagduman, naghali na. Siguro pag-abot niya duman, may matawang kinstruction kung sen maduman gayo. Di man mabubuyo. Iba. Okay. O di ba yun na dyan sa dati? Hotel Centro, main hotel. Sa main hotel na 4th floor conference room. Ayun. May ang kwarto dyan baga sa Hotel Centro. Magayon noon? Mga magayon lang talaga. Oo, dyan sa kay Engineer Reynoso. Magayon ang manggura ng hotel dyan ko dyan tabi Joshua ang perum. Lego pa ba rin nakapot? Aputad daw. Pag ano ko naman, pag magpapotod ka, pero malakuman talaga. Magayon nun dyan ang kwarto. Bako, may ikaw dyan kit twin o matrimonial? Always. Ako ka talaga magsimba. Sige, basta sa mga may tuyo sa kapngon yan, yaw na sa main hotel sa sentro, Hotel Centro. Sa may kahampangan trangkan traffic light. Okay? Bago na duman sa may likodan kang Grace Home Builder. Bukas na sila, ngunyan naman, may nag-arabot ng padiit na mga cap plant owners. Pag-irara, sa girong doon sa girara dito, 12 noon, ngunyan sila. Okay.
Okay? O, sige. So, na live digdi sa Hotel Central Legazpi City. Joshua. Maray man, ka naman si Joshua Tamay Kwanya. May latest kitang informasyon regarding yan. Mientras tanto, mga tugang aramon tadaw tabi ang latest sa Mayon Volcano. Operation Mayon 2023. Aramon tadaw mga tugangan sa tuyang latest na advisory. Sitwasyon kan Bulkan Mayon. Kay batabi si Miss Jenny Balyeran. Naghahanap ng mga balita. May kinalaman ho sa Mayon. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Marita Bareta, man sa napigahanap. Iyo. Deko neta naman sa iba. Masupog ma. Aram ko man na. Ikaw ay paminsan nangungulila. Ayaw na si Angel pala na, no? Ayaw na si Angel. Ayaw na pala si Angel. Pag-una ko, sa next week pa mabalik yan. Ngayon na pala. Okay? Pero nag-itom. Ano siya yung gano'n eh? Iyo. Para Amanda, VP Henry. Dayman. Okay. Sige, go. Anong latest na mayon? Jen, go. Okay, sa nakalihis na 24 oras, very slow effusion manggiraray kang labahal in summit crater kang Bulkang Mayon. Ang nagpapadagos dyan sa Miisi gali sa south na parte kang Miisi, asin sa Bunga sa southeastern galis. Siring man ang rockfall o PDC sa end kang Basudo eastern part. Ang lava flows approximately nasa halaba man giraray VP Henry na nasa 2.8 kilometro sa Miisi. Asin 1.4 kilometro mas man giraray dyan sa Miisi at sa Bungagali asin 4 kilometros man giraray sa Basud Gali. Nairehistro man ang 24 na volcanic earthquakes. Kasud ma-VP Henry tulos na ini naglangkaw ngunyan. Alagad yung rockfall events nagbaba ngunyan takpang kasud man nasa 500 nasa 423. Mantang ang pyroclastic density current naman nasa 8 lang. And nasa 1,128 na tonelada naman ang sulfur dioxide. Mantang nasa 750 meters naman ang taas kang plume na napadpad dyan sa west-southwest na parte kang bulkan. Padagos man giraray ang ground deformation. As in sabi kang Fibox, wara man giraray VP Henry na nahiling na magkakanigong rason para iitaas ang alert level kang Munkan dahil ang tangunyan matinido ining na sa alert level 3. Ayon. Oh, pero may kon kan kasuapon pala akong tabako. Visible pa nandiyan sa may area nindo Sukuan, Sulaba, ade. VP Henry makahaadit nga ni sa digdi sa may National Highway. Yes, oo. Duman sa Basud Gali, VP Henry, 4 kilometros. Pero grabe, hilingon talaga duman sa parteng sa mga affected duman na barangays. That's why VP Henry, sa mga nasa 7 to 8 baga, Tarakuton VP Henry, nga umagiraray sa evacuation center, dahil man nagbarali ka sa Indang Yung nga ni. Bata utong nailing kong lava flow na, ito black, di ba? Black ang kulor. Opo. Garo ko na, nag-arani na sa, basta, kalawig, ang dinalaganan eh. Yes, oo. Okay, o sige. Okay, VP Henry, yan ang details o update hali sa Fibox. Ngunyan na alas 8 ng pagkaaga. Ini po si Jenny Balyeran, Marinaga. Thank you so much, Jenny. Latest mga tugang na advisory. May kinaraman po sa sitwasyon kan Bulkan Mayon. Update pala. Update. An update mga tugang sa pigbabantayan niya to na sitwasyon kan Bulkan Mayon. So, dahil po kinahiling panadagdag na kwan, dagdag na garo dagdag na mga sinyales para mga tugang maitaas tabi sa halangkaw na alert level tabi mga tugang an Bulkan Mayon. Digdi po sa padagos niya tong monitoring, pero ako kan may mga taon baga kahit na sige sa nandulay kan Mayon, di ba? Hanggang sa natapos. Di ba? Sana araw ka iyan ang sitwasyon kang Bulkan. Sige na sanang rumirom hanggang mga tugang sa natapos. Tagari ini nga. Sambulan na palan. Sambulan na palan yan. Ngunyan sambulan sabi ni Pading Marca sa bago. 1 month ngunyan. Mansari. Mansari, mga tugang kan pon ka nag-iribakwar.
sambulan na ang mga naka-start tabi dyan sa evacuation center. Okay? May hapot. Pwede tabi pahapot kay Cap Barrios kung natapo na pundo ang patrabaho kan patubig sa sityo ginapahan. Ano rason daa wara budget? Day po kami nagtutubod na daing budget. Kaso bago ang sarong proyekto implement, igwayang ki-budget. Day na po sana padipisilan ang buhay kan mga taga-Bulod as far as water is concerned. I-follow up ko po ini pirmi hanggang matapos. Talag nga unata. I-forward ko daw ini kay Joshua. Area ni Joshua ini sa may ring baka. Ipamonitor ko katabi kay Joshua, tabi ining concern mo. Anong, pwede po pakikuan? Pwede tabi paki... Ano yan? Pwede tabi paki... clarify kung anong klase tabing proyekto ini. Ano? Ano tabing klaseng project ini na patubig? Patubig nga ni nga yan. Ano, inumo na tubig o ano? Ano nga ni ang... Paki-clarify daw po, baka lamang pwede okay. Nag-text kaya sa kuyan. Sabi ka masyado ka muna. Issue sa kita. Issue lang tayo. Wala tayong personalan, ha? Masyado ka muna. Makantyaw pa ini na. Issue lang po kita. Kung kita magtatarki issue digdi tungkol sa reklamo ng mga tao, issue lang po kita. Dito paghaluan ki politika. Dito po paghaluan ki kolor politika. Issue sana kita. Ngani po na ayos asin marayan sa tuyang hororon. Okay? Mga evacuation centers sa malilipot asin Tobago, imimisting asin i-disinfect kan Albay Sanitation Division. Ang report, mga tugang kay Ans Galero. Nataans kay puhan na may misting asin disinfection sa tabako asin malilipot. Go! Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Kaipuhan ng gibuhanin paagi kan Albay Provincial Health Office Sanitation Division na malinig asin mapakarhay ang sanitasyon sa mga evacuation center, lalo na dyan sa malilipot asin Tabaco City. Ang sinabi sa DCGB News ni Engineer Wally Sabater, ang pamayo o kaya coordinator kanwa sa silang sanitation officer kan Albay PHO, kung sain sa aga nakatalaan sindang magbisita sa San Jose Elementary School Evacuation Center, San Jose National High School, Malilipot Central School. Sa Biyernes naman sa mga evacuation center sa siyudad ng Tabaco sinda nakatalaan na magbisita, partikular na sa San Antonio National High School, San Antonio Elementary School, Pawa, Mayon, asin Buhian Elementary School. Kasabay ini VP kan sa indang advokasya na talagang mairayo sa mga helang ang sa tuyang mga evacuees o rupang dakol ang mga nairerehistro na iguanin abo, sipon, asin kung ano pa man na posibleng maging sintomas kan COVID-19. Pero kayan kasabay man digdi daw VP ang pag-deodorize kan mga evacuation center. Kung kaya kay Engineer Sabater, minsan day man malilikayan na mabata na o kay ibanan parong kan mga classroom dahil sa haloy naman na nagtitiniraan mga evacuees sa mga evacuation center. Kung sa iya mas marhay na ngunyan pa sana oral daw na lindang gibuhon o regular na lindang gibuhon ang siring na bagay para bako man mabataan na mag-evacuation center asin salbado man sa helang ang mga bakwit. Natakay po na i-mist. Siyempre, pita, so mga sabi kayo ito ni... Anong misting? So pag-upig ko kanyan, ngaya I missed you. Makaro ka? Iba man kayo. Iba man ito. Baka iyan, so sa kinsing pagtataram ni Kuya Jamie Kasabago. Iyan ang mist. Bako kanyan, misting so, gari liquid. Garpik susumpit baga, VP. Ngaling maiwasan ang dengue, so contamination kan mga virus. Igwa ka ang mga kuan, mga paggigamit na mga chemicals. Yes. Okay, maray man yan na plano ra engineer sa bater. Pangapudan sa natin. Proactive, maiwasan ang kaanghilang. Tama.
Okay. Pangabutan sa nakan sendang division VP, mantang nagkukondusira sinda kay ni regular sa Manlaylain Evacuation Center mo sana sa primer distrito, dapat mantiniron man daw kan mga evacuees na kumbaga kaaya-aya man ang parong asin na kumbaga sitwasyon sa loob kan mga rooms. Okay. Para dyan baga, ang parong baga, maski sumaing kang evacuation center, para rin ang parong? Ang parong. Iyo, totoo. Para rin talaga. Baga. Bako man na sa mga bata, kundi may ikon talaga, na iba man talaga. Siyempre, sudaplos, di ba? Oo, tapos siyempre, surusuan ang iba. Maski sumayin ka talaga, para yung parong, di ba, depende ko ngayon, may mga asupre na iba yan. Pero kung ngayon ko, ang parong parareo. Gari man sa naso. Yan baga sa mga aling-alingan, ang parong kan shampoo, parareo. Pati sabon. Ang parong kan mga buhok, parareo, pati ang sabon. Parareo, tabi. Bilog. Oo. Yeah, you're good ka. Okay? Karabot naman niya sa konsensa. Masabi si engineer sa bater, hindi ako nakaka-relate dyan. Nasa ikadawang istorya nga. Dumas lang ako sa misting. Dumas lang ako sa misting buda sa sanitation. Yan. Sanitation sa mga evacuation center. Okay? Yes. Sige. Pero MVP, ang informasyon na nilili sa Albay District, Ibahan Siboy, sa Mobile, ang Galero, TCGP. Thank you, Joshua. Thank you, Ans. Report, hali dyan sa luwas. May reaction tayo. An makauyam po dyan, pag dumaan ka dyan sa gilid kan tubig, sa pag-agi kan mga kotse, matatalsikan ka kan putik sa may tubig. Kung papasok ka sa work, pag minalas ka, mauli ka, mapalit ka, kang pantalon mo, tamoy putik ka na. Garibagam na bakal ninda ang daanan kan mga tao, tamay nakatali na mga aso. Pakipaabot tabi kay Andy Marbella, nailing mo na may problema na naman si Andy, amigo. Suggest lang po kung ang problema po ng DNR sa water resources, magbudget sinda sa water desalination. Yan. Okay, sige, reaction yan kan mga paradangog ta. Paramdom lang po, minsan nagbabago ang wind direction pasiring sa Daraligaspe area. Correct, tama ka po dyan. Ano po contact number kan kap? Ay, de ko aram kung may tinaong number so kap. Garigwa. Sa ayun niyo. Yun is number na pwede nung i-text sa kap tabi Ay hilat ko na, baka iba ini. Kung ini so interview ko kaswapon Joshua, nanot mo so igwang number sukap na tinao pero de ko aram kung iyon yung number na ini na nakasurat digdi sa notice sukan ko for interview, so guide ko for interview. De ko lang sigurado baka sala ini, baka bata si Malamilin daw nagapod man sa kuya kan sanong alda pignot ko man so number baka so kay Joshua ano number VP na disseminate, itaram ko na lang gayon. Sige daw. So, kap yan. Sa kap VP. Ano number? 0917. Sinabi na sala. Palan ba bako ining number na ining yaon, VP? 0917. 830. 330. 830. 830. 7219. Ulit, pakiulit. 0917-830-7219. 0917-830-7219. Duga po sa VP. O saro sana, tanganin na maisurat kayo ning kuha, nagdadangog. Saro sana. Sararuan sana. O pakiulit ka number na yan. 0917 830 7219. Saro sa nang numero, nganing saro sa nang matuom, wala masulat. Takunda-kulo na malibong na. Ang naman na bagay, pag duwa na, tulo na, nagkakariribok na. Bako? Pag 15 na. At ayun na nga niya. Pag 15 na, problema na. Okay? O sige, salamat niyo, matibayo din na texter na. Nakuha niya sukap number 0917-830-7219. Bako na pinurward sa kuya, pati si Tricia, nag-text man digdi sa kuya Yan ang gustoon ko. Dahil kita masupgan sa nag-aapot. Di ba? Yan. Mga ay ko neto. Thank you, Tabi Ans Galero sa report. Okay.
O naman tama sa text ni Joshua Palan, sabi ni Sir Froilan, natapo ara mo ang parong, Isus man si Sir mana, Froilan mana. Maapot ka pa. Trabaho tabaga iyan na magkaigwaki. Ang apod ka anmigo, immersion. Sure ka? Kay puhan mo na magkaigwaki, groundworks, para makuha mo ang pigaapod na in-depth investigation nin sarong issue. Kami kami programa ka itong radyo, ano ito? Ano sa programa may ka ito sa radyo investigative? Radyo detective. Yan. Ikaw may ka ito, migo ki radyo detective. Saro sa pig-investigaran may ka ito, iyan ang mga babae na nagtrabaho sa aling-alingan. Aram ni Pading Marian. Kahit mga panahon ka ito ni Bossing Ariel Aike, Ninong Ariel Aike. Kami ka ito kada reporter, may assignment kami. Magkanda kami kisaro na investigative report once a week niyan, kada Sabado. Kaya naman minaaraman na ang parong diyan parareho. Saro pala ng supplier diyan kan shampoo pati sabon. Kam panahon, dahil ko aram mo niyan kung iyo pa. Buda, amigo, kan mga panahon na ito, iyan ang mga pick-up girl, kan panahon na ito, garo 90s. Aram mo kumpira ang nagiging kliyente ninda kada aldaw na lalaki? 5 hanggang 7. 5 hanggang 7. Salbatana, di ko nagharitihit dyan, ano? Alas 8:34 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Ang oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio
Rubio Building, Gogon, Sirangan, Viraca, Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o madali lang ta, pigitext ko lang ini na number duman sa naghahapot kang number kan kap na pwedeng apudan. Ta ngani pa siguro kita, taro kita kan minaserbisyo sa paradangog ta. Sinimbag ta na sa ere, pigtitext ko pangunyan. 09177-164-1472. 0980-72 Narog ako kay ni tabi ano yan, amigong Froy, certain tena magserbisyo sa mga paradangog. Sabi sa ko kan amigo ko, kumbinsido talaga ngaya ako. Basta ngaya magpapaliko ako, iyon ang gadso na dangog ko. Amigo, maray na agad tapis. Latusong kining amigo ko sa DepEd na. Yun na, o tinext bako na digdi sa satuyang listener. Aram mo talaga, dai ka maistoryahan, o nailing mo na iyan, parong kang arin kan, ni man na, basta salamat ini man na, sisay po maka-cloud seeding sa cloud cluster. Ganun naman kapasaway na naman kita. Ganun nagkapasaraway na naman kita ngunya na aga. Mga tugang nasa UWAS PNP. Live na live si Jimmy Nasalita. 8:38 na po. Jimmy, come in Jim. Ang satuyang chief reporter. Go. Yes, BP. Maray na aga sa mga para antabay. Yaong kita digdi sa UWAS PNP headquarter katatapos pa sa kan confirmation kan mga members kan UWAS Philippine National Police and pat na sa pag follow up kita kun manungod duman sa mga kahaputan sa kunatata yaon itong duwa na mga suspitsado o may mga pagiriba pa na nagtambay digdi sa compound kan simbahan kan St. Michael Paris and nasita kan police binakbakan sudang police gadan and at latest BP halin sa usipin na Belmonte Duran Hospital yaon na digdi an suspect sudua ta bibiping nadakop so awol na membro kan Philippine Army and so neighbor kaning taga Nabua Camarinesor yaon na parehas nakakulong digdi sa laog kan Selda sa PNP headquarter. May kasong double murder na inita BBB. Ayon, pinailan ng kaso pinailan na double nila murder. kaso. Okay. Question na pinagapot niya to. So, si Chief of Police garing nasa Zoom meeting daday man niya to na didisturbo. And basado digdi sa mga police na nakakahuro niya to, pigapot niya to. Itong sa mga kahapotan ta bibiping nakapatos sa kunatatayaon ining grupong ini alanganin na oras malas 12 sa Matanga and natat compound kan simbahan anong grupo natatamay mga badil and kunigwa pang mga pagiriba so asub na sagod sa mga oras na ni so police kay to ni police Master Sergeant Ostunal dahil na locate dahil na kuha may pagtubod na posibleng naipasa sa pagiriba o naibarabad na nasabing badil durante ka nagkaiguan in hot pursuit nagburukod ang tabi abibig inapot niya to digdi kung iguan na lamang kikasimbagan itong mga nakapatos nakahapotan mga question mark ang sabi digdi dahil man nagkakanta dahil nagkakanta kilo pang hinirang maluya so kuang gayod so nagigitara baka maluya so nagigitara in-intermis ko nga ni so police ano niya ko dahil nagkakanta talaga dahil pangaya ya ko dahil nindopik taga
ipitan ko. Bawal nga, bawal. Kwan baga Jimmy, igayang ki mga andiretso ni mga suspitsado, number one, may diretso sinda sa sendang abogado. Iga na dang mga abogado yan. Di ba? Tangani na sinda, iling kaso nga yan magkaigwa ki extrajudicial confession, dapat nadadangog ka na abogado. Hindi, yan. Kundi kung yan talaga, kamo magtaram, dahil mo talaga, sa Senado nga di, baga rin napipirit, pataramong kan mga senador. I invoke ngayon my right to remain silent. Diba? I invoke ngayon my right against, ano yan, against self-incrimination. Intermis man sa na niya to. So mga sa pelikula baga na. Iyo baga na di pa bugtak duman sa lilaw baga duman sa rong lugar may ilaw na matalimon. Yan. Na may bumbilya sa tahaw, nagkikiwang-kiwang sa ilaw. Titulog. Joke lang ito na. Aram tama. Budan mga pulis kan day ka magibuta. Pati baga ang kampigapod na police brutality. Pwedeng madali sindakan sa Commission on Human Rights. Yan. Ito sa kwan, ito sa pelikula. Pero sa tunay, pero wala pa na, napot niya to ko na itong mga nakapatos na mga kaputan ko. Pero wala pa man. Ansaro talaga Jimmy na dapat matumbok. Ano yan? Sa derininda yan na kuan may grupo sinda, dai, di ba? Wala kaya. Dahil pa ta BBB, misteryoso, sagod sa ngon yan, mantinidong question mark itong sa programa mo naman ang ganyan, ang hapot? Iyo. Ang hapot man giraray? Ang hapot, de pang simbag. Ha? De pang simbag talaga. Ay, nga simbag ang hapot. Siguro, adalan siguro, sabi ka nag-text, adalan niya sila, ang tama na pag-beat. Kung anong yung beat iyan, baka nga kumanta, pag nag-beat kimaray. Baka so, mga tripods, baga, so, beat baga sa kanta. Yeah. Baka sa kaloy-haloy, maski sintonado, baka kumanta. Kung ano. Yan. Kung ano mapagakan na mga pulis. Okay. So, at saan pa mo yan, Dave? Tama ba? Ang latest nun yan, final lang kikaso na double murder. Double murder. Yan dyan, nadigdi sa kustodya kan mas PNP, Sudua. Ano yan? Was PNP o BJMP? Nasa PNP? PNP? Oo. Baka naghahalat din so ano na po. Tayan baga, pigkakuan baga ang GMP, ano po kaan? Commitment order? Oho, yan. Sa korte, kung may korte na ngaya, kung ano, depende sa commitment order, i-order consent ang dapat ibugtak. May mga proseso bagay yan. Okay. Okay, so yan, BP. Dapang proseso kan lay para dema technical ang mga otoridad. Okay. So yan, BP. Ang sa to yung follow-up, alidigdi sa UAS PNP headquarter, Jimmy Nasalita, DC GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Yan po ang Bareta, mga tugang kay ba si Chief Reporter Jimmy Nasalita, follow-up report, may kinaraman po sa pangyaring yan. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Ano po ang sa mong haputa? Ang programa Tabagan Hapot. Ano pong hapot? Napot ko lang, sir. Kung igwa na tabi ka mong pinadarang reporter duman sa Santo Domingo. Apod ko baga kansarong aldaw. Nasabi, may nag-react magang babae. Nasabi, aniraram da ka ito. Proud na. Sorry. Tungkol lang, sir, sa ano? Sa dumamagay ni Santo Domingo pagbaba mo, alis may basod. Iraram kan? Tigkakalkag nganin, nasabi, ko da kiraot sa iraram mo yan, tahiling ko pag-agi ko, dahil man kiraot ang tinampo sa irarom, binayaan. Dahil naman palagi sinintong mo yan, baka kung maka-accident may makashoot duman ng mga motor, yung problema duman. Tapos sabi pag nindo pa, ipailing mo so kay Juman igwa man ang kidamage sa irarom dahil kidamage susen nga na sir parte baya pakiulit na pugraray para digdi sa Santo Domingo sir kung halik ka digdi sa tulay pababa opo iyo tayo po binayaan mong gilayon pagkakalkada binayaan pangyari sa maaba ka natay to sabi ko baga tayo baga sir ang nahiling ko dyan gari tamay nag-react na sarong babae sabi niya ikaw da kiraot sa irarom, kaya nga tigkalkag ito. Kaya ako dahil magkiraot. Taba ka i-repair ito, di ba? Man. Drainage yan ngayon, pero drainage yan, di ba? Hindi ko nang tinampo, pigkakalkag kay Bakho, tapos nagkalkag na
dahil nga na mga tulong dupa, binayaan itong kinalkadan. Pangyayari sa Di makasut duman ang motor mo ng makaskas na bangisa ka. Igde lamang Sir Kikuan, de lamang kigari ngaya sukuan baga so gari early warning. Igwaman, siyempre. Siguro yelo. Kuya nito, sa ibong, alapad ang tinampo kung nakalinaw sa mga motorista, makasut duman. Okay. Sige po tayo pahiling ko. Ang baraki duman, sumatagas lagod. Yes. Tama ka man dyan. Tama ka po dyan. Iyo. Salamat, sir. Salamat po. Salamat. Sige po. Okay. Salamat. Sige daw. Jumar. Hello. Nadagong mo itong apod sa tuya. Iyo. Pakiriparo mo do tabi kay ito ta. Dahil na ako nagduman ka susaro. Taso babae baga dinescribe na so sitwasyon. Na may raw ta sir Aron. Pero actually, pagka-counter ka nagre-report itong naman actually BP Henry sa sitwasyon mo niya. Nahiling ko pagre-report niya na sa sitwasyon. Siguro sa First Engineering District na follow up takaan. Pero ano man ang napigigibod man? At marami ta sa First Engineering District. Sa tayong patrabaho yan. Ta sa highway. Tresya, sisay nga nitong si Kuya Alan Senyo? Alan Imperial. Alan Imperial, ba ko siyang admin? Siya ang PIO. PIO? O sige daw ta. Ihapunta daw kay Kuya Alan. So, bali, so sitwasyon, na-describe na itong babae mo, so caller ngon yan. I think siguro, an action, diyan naman sa, Alan. Sa DPWH. Okay. O sige, no, apunan ko sa Alan pagkatapos kang report mo. Bulod sa Kagbulakaw, Kagraray Island, Bakakay, Pigkakwari. Salbatana, bakar mampawag ang bulod na ini. Ano niyaon dyan, Jumar, sa bulod na yan? Tapi nagkakwari, go. Iyon na yan, BP Henry, ang sabi mo na baka mananggad rumampahog dahilan ta na-discovery ka na mga opisyalis kan Bakakay na ining bulod sa Kagbulakaw Island, Kagbulakaw kan Kagraray Island nanahampang sa Rapu-Rapu. Pigkakwari, asin na sa ginibong pag-imbestigar kan sanggunian, nagluluwas na igwang aplikasyon sa DE o Penro manungod yan sa DNR, pero ang aplikasyon is stockpiling. I-stock sana dyan ang mga quarry materials dangan iyan supig dadara sa Rapu-Rapu. Pero basado sa pahayag ni Municipal Councilor Father Noli Alparce na bako man stockpiling ang nangyari, kundi mismong pigtutupag subulod, pigkakarga sa mga truck na mga tinupag, simanal nagbabiyahe mga 15 truck, ikarga sa barge, pasiring sa Rapu-Rapu. Dahil lang kayo inimbitaran kasudma kan sanggunian bayan kan Bakakay an Penro o an Provincial Environment and Natural Resources Office kung saan pinadaradig di si Juan Sangreyo Jr. para ipaabot ang sitwasyon na ini. Sinabi ni Sangreyo na ang nakabot sa inda iyon permit para sa stockpiling alagad bako ini ang nahihiling kan mga opisyalis kan Bakakay, kundi imbis na stockpiling dumana mismo nagkukuha kan mga material bako man sa bulkan ngayon, kundi dumana mismo ikarga simanal nagbabiyahe mga 15 truck karga sa barge pasiring sa Rapu-Rapu. Ang pwedeng rason da kayo ni para makatipid dangani inadain na magbiyarahe kay Harayo, dumana sana pero may mga violation ini. Una yung pahayag ni Father Noli Alparce. I would just like to clarify. Pero bako mo kami against development sa bulod sa Bakakay, especially if it's necessary. Ang pagkasabot ko, pagkabot sa quarry, ang dapat ko talagang site na kakwarihan tayo ng mga rivers sa Sigian Pula kang Labakan Mayon, and this is an ongoing debate. Pero sa sakuyang logic, dapat talaga pigde-dredge ini, and the way to dredge it is to open it for quarrying ta. Subaybay makapapanok kang river, eventually pag nagkusukan oran, yung manggarayan ni mga para sa mga rivers, no? Pero araw ka ito tunay na bulod. Dahil mako aki environmental compliance certificate basta ma-file sana sa Penro, tapos by virtue of the power and authority of the governor pwede na iyan, because before you answer
we are not against progress and development per se. Pero, dapat mag-agiman sa tamang procedures, if an PCC is required, if a permit from the local government unit or from the barangay, ang aling AC kang gabo, aram kang gabos, and at the same time, they have all the necessary permits. We have to recognize and acknowledge. Di pa naman maipabalik ang bulod na hanggang sa generations to come. Kung makakaraot ang kambakakay, simbagong tayan, next generations, and sa mahal na Diyos, kaya ano na hilingi? Si Father Noli Alparez. Jumar. Hay ng Kagbulakaw na ang parte. Ang Kagbulakaw, nasa Cagraray Island iyan, Bibi Henry. Iyan ang pinakaharaning lugar sa Rapu-Rapu. Okay. Anong material niyaon dyan? Tapighakad, pigakwari yan? Ang sabi, mga pangdampian, mga gapo, kung ano-ano. Oo. Say, natapigdadara sa Rapu-Rapu. Anong pigdampingan sa Rapu-Rapu? May dakulang, actually, binanggit kung anong kumpanya, binanggit na may mga project sa Rapu-Rapu. Digdi nagkukuha kan pandamping. Anong project ang pigigibo sa Rapu-Rapu? Iyan ang marama ng project, pero ang kumpanya, Sunwest. Okay. Di man problema kung legitimate ang project. Ang hapot, sa project din problema. ano iyan na quarry site? Igo ang kipermit sa probinsya? Naghagad man lang da ki-permit na mag-stockpile duman. Kumbaga, Kung ma-stock file ka, pag anong ko sabihin ka stock file? Anong sabihin ka stock file? Stockpile laro gani, makwari sinda sa ibang lugar, tapos duman Itatambak duman. Itatambak habang Pag sinabing stock file, itatambak mo dyan, di ba? Oo. Sain hali ang quarry dapat? Bahala na sinda kung saan makwari sinda sa mga legal na quarry site. Iyo yan ang... Di ko sabihin, kung stock filing ang permit, di man ki-issue na mag-quarry sa lugar na tama ang pagkasabot ko? Actually, ang baka issue sa lang pagsabot ko sa report mo? Ha? Tama, dahil sinda pwede mag-quarry. Mag-stock sana permit sinda mo, duman, stock file. Di ba? Iyo ka ni. So di ka pwede mag-quarry? Dahil pwede. Unless na in-issue ang kaman ki-quarry para ibugtak mo sa stock file sa lugar. Pwede ka mag-quarry, pero bako duman sa bulod. Kaya nga ni, pinaapod na kang LGU. Anong pigigibo kan lokal na gobyerno? Pinaapod na, investigaran na nag-stock file naman? Oo, dahil may nahiling sinda, ano nga ito? Ano na ko ang permit? Anong pinaling sinang permit? Ang permit is stockpile. Ma-stock sana duman, kan pig-quarry. So, deng resin ang pinaling na permit para i-quarry? Dapat may quarry permit yan, di ba? Oo, pero ang issue is, kung may quarry permit, duman sinda sa river, sa mga pigkakwarihan, bako sa isla, sa isla, dahil man pig-tugutan, mag-quarry. Ang ginibo na, susog kay Father Noli Alparez, ito mismong inaplayan na duman ma-stockpile, ito na ang pig-quarry mismo. Dahil si Father Kigari resolution, letter addressed to the provincial government, kaya na bagay na o address sa Pendro para i-clarify yan. Okay. Oni Henry, naging bisita na ninda sa Sendro, sin iba-iba pa ngunyan, kasood ba bisita ninda sa Pendro para nga ni i-clarify. Anong sabi kaya diyaon duman si Mr. Juan Sangrio Jr. kang Pendro pinadara. Ito ang nagpaliwanag sa Sainda na ang sabi daiman iyan na permit na mag-quarry dyan, ang permit nila mag-stockpile sana. Ngunya. Kaya nga ni, inagyat kan sanggunian na pumasyar duman, inspection nun, ocular inspection sila para mahilin nila mismo ang actual operation na baka man stockpile ang pinagigibo kang kumpanya, kundi dumana mismo nagka-quarry sa lugar na dapat dumasa na itambak ang equinary. Pero tago. Inapot ni... Kung ngayon mag-stockfile, dahil napot kan sanggo ng bayan, sa'yo nagkakwari yan. Sa'yo nahalis yung stockpile. Nagkakwari mismo, itong mismong stockpile, itong napigakwari. Malinaw ngun yan. Malinaw, na dahil man sila nagkwari sa ibang lugar, duman sila sa ipinagbabawal na ang hapot, dahil napot kan sanggo ng bayan, kung tama itong pagkwari duman.
Sala ito, kaya une ang simba. De. Hinapot na Ano, nga de kinagapot kung sala o tama itong pagkwari? Hinapot BP Henry. Sala nga ya ito. Hinapot pa. Ano nga yan panimbagang kayan? Nangugunta nga ni si Mr. Sangrio. Kung ano ang panimbagang Sige daw. Sunwest. They will be subject po, sir, for violation po, sir, and possibly po, sir, revocation ng set permit nila doon tayo. Tapos po, sir, may fines naman po sila, sir, na babayaran based sa stipulated sa ating provincial ordinance. Ay, ito ang simbagtabi, BP Henry. Ayun, gigibonin na kayo ito. Mga permit, may babayadan pa. Ano gigibonin na kayo ito? Ang nangyari, ma-schedule kay ocular inspection so sanggunian buda so Pendro mismo. Pendro tangani mailinidang aktuar. Tangani na sa inda iyan na matawang kipinalidad kung may sala iyan o tama. Okay. Ako gusto ko kuta na garing. Ang dila ko napupugula. Oo. Gari ang dila ko, gari gusto kong magtaram na pupugula ang dila ko. Roger, so anong nangyari na lang, naghalat nun niya sa Sanggunian Bayan kuno rin libre. So Pendro, para magsarabay sinda na magpasiring duman mismo sa Kagbulakaw, ituturo mismo kan Sanggunian duman sa mga taga Pendro na uni digdi, wari ang pigigibo ba kuman stockpile. Kalason man ganyan, nag-approve sinda kay stockpile, siyempre ang hapot kay to kan Pendro, saan ka mamako? Ipangkwaring, ipa-file i-stock dyan. Bako? Roger, presumably, iyan, pag-arog ka iyan, nakuha sinda ki quarry materials, hindi sa mayon sa ano ini. Yan, posible. Haling mayon, i-stock duman. I-stock duman. O kung Kundi bako, nangyari da, duman na mismo nag-quarry, duman tinambak. Tada mang gipermit sinda to quarry. oo, duman na mismo kwinari. Ito na mismong sutambakan, ito na kwinari. Oh, pero klarado man kay sa representative kang Pendro na dahil sindang inisyo na permit to quarry. Daing permit to quarry duman, igwa siguro sa ibang lugar, pero duman sa lugar na ito, daing permit to Duman quarry. sa Kagbulakaw, sa Kagbulakaw. Taday man dapit ko pakwarihan ang isla. Apig ko pakwarihan man sa naswali sa mayon, sa mga salog. Iyo man sa naituan, may permit, mga issue na permit to quarry. Salbatan so, nangyari. Ano nangyari? Ang kuinari, ito na mismong so, kung saan dapat nila itambak sa kuinari hali sa mayon, duman ito na mismo ang pigkwari. Ito ang nangyari. Kaya tangani mabinsir pa talaga ng Gadso Pendro, inagda kang sanggunian, mus naman duruman kita. Jomar, may reaction digdi. Dapat talaga may inspection ini. Tang sabi ang duda duman sa Kagraray kan mga locals, mining ang nangyayari. Bako stockpiling o dumping. Kaya dapat talaga mahiling ito. Ang duda ka nagkapara duman, baka da mining. Tako kaya, may igwa kung nakauron kan mga enot, kan mga nakagingal daw. Na igwa kinagninegosyo ki black sand. Dapat kayo, sa rin sa direksyon na mailing kan lokal na gobyerno sa pag-inspection, kung black sand ito, whatever. Yan ang pwedeng iningon. Pwedeng ma-discover yan kung mag-inspeksyon na duman so Pendro, kay riba so Sanggunian, pwedeng ma-discover yan tabi, BP. Tutukan mo yan tabi, Jomar, ibahan mo pag-inspeksyon, umiba ka. Rayon. Ibahan mo, ganing mahiling mo sa pagikan mata mo ang sitwasyon sa lugar. Uni kaya nagdira ko ng reaction digdi. Haba ako magpangkan mga reaction, ta siyempre, de kita ki actual ano yan, hand sa lugar. Hanggang sa day pa na-investigaran yan. Di ba? Roger on that. Okay. So, yun na yan. Ang nangyayari ko niya, BP Henry, sabi kang sa Pendro, na mahanap sindang available na oras para mag-iribanan sinda buda sa Sanggunian, pasiring duman sa Kagbulakaw para personal na hilingon ang sitwasyon. No, rin daw yan. Ano? Busy da sindang ko niya na si Mana, ta may mga naka-schedule lang dumanan. Most probably next week data, BP Henry. Iyo yan, so sabi dumakanta ka, Pendro. Okay. Angie. Angie. Kung si Mana, dahil pwede, ta busy kami. Angie, palo pa tabi ni sa Pendro, Angie. Mobil. Yan. Mobil. Palo pa na tabi naman sa Pendro. Yo. Okay? Sige, Jomar. Yes. Dako lang istorya, Jomar. Roger. Bakong karaw-karaw na istorya ngayon, dako lang istorya yan tabi, na na-uncover mong yan. Roger. Okay, yan, sige. BP Henry, mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCGV.
Alas 9 na. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Di pong personalan, si Henry po nag-aapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Abangan po ang mga follow-up kan. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuuma